Нахана хьакъ дӀатеттар ву стагана даиман эшам бо. Цундела массо а хенахь, массо а меттехь, массо а заманахь, массо а чу хьолехь АллахӀан хьакъ, АллахӀан хьакъ хьалха доккхуш верг вуй, цкъа а эшаме хир вац иза, даиман толаме хир ву иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала ахь хьайна дуьненан эшам беш, шен хьакъ хьалха даьккхинехь, хьо цкъа а эшаме хуьлуьйтур вац. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала шен дуьхьа дина долу хӀума, иза цкъа а эшаме хуьлуьйтуш доцун дера. Ахь АллахӀ хаьржи, АллахӀа хьо хаьржу. Ахь АллахӀ хаьржи, АллахӀа хьо хаьржу. Хьуна цундела: «إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا». Ша Ӏаннена Ӏийр ма вац гӀо ца деш шен пайхамаршна, ийман диллина болчу нахана, дуьнен чохь а, ю эхартахь а. Аьлча ахь АллахӀан хьакъ хоржу, хьайна хала далахь, АллахӀ Дала хьуна хоржу паргӀато. Кхечанхьа ма-аллара: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». Шех кхоьрий хьо, шен хьакъ хьалха доккхий ахь, ша хьуна ца моьттучу кепара аравала меттиг лур бу хьуна тӀехӀоьттина йолчу халонах. Хьуна рицкъ лур ду ца моьттучу кепара агӀор. Цундела шен хьакъ хьалха даккхар ду хьуна тӀехь, ша шена тӀе лоцу боху Дала, тӀаккха хьуна рицкъ дала. Хьуна тӀехӀоьттина долу суьртах хьо паргӀатваккха. ХӀунда аьлча хьайн цхьа мекаллонаш лелош тӀехӀоьттина йолу халонах кӀелхьарвала гӀерта хьо, Делан хьакъ эша а деш, Дала хьо кхечу тухур ву. Амма хьайна хала далахь, Делан хьакъ хьала а доккхуш, цунна тӀе а товш, хьайн далуш долу бахьана дой ахь, тӀаккха Дала хьуна аьтто лур ю дуьнен чохь, эхартахь.